Kapau ʻoku ke saiʻia he meʻa ko eni, mamata heʻetau polokalama, pea ke subscribe mai ki heʻetau polokalama ko eni. ʻOku tau hoko atu pē eni ke fakaʻosi eni ʻetau talanoa ki he mahuʻinga ʻo e toetuʻu ʻa Sīsū ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Fakatatau ki he fakamoʻoni siotonu ʻa e ʻaposetolo ko Sione, Sione vahe 20, veesi 1 ki he 18. Tau tokanga mai heʻetau ngaahi polokalama kimuʻa, tau pehē, ko e toetuʻu ʻa e ʻEiki ʻoku totonu ke tau tui pīkitai ki heʻene folofola. Ko e folofola ʻa Sīsū, ko e folofola pē ʻa e ʻOtua, ko e Tohi Tapu. Ko hono ua, toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku malava ʻe he mafi ko ē naʻe fakatoetuʻu ʻaki naʻe tekaʻi e maka, ke ne tekaʻi e fuʻu maka ko ē ʻoku ne taʻofi ho loto mei he tui pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻo aʻusia hono fuʻu mafimafi. Ko hono tolu, toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku lava ke ne ʻave kitautolu ki he potu ko ē kuo ʻave ʻe he ʻOtua ʻo tuku ia ki ai, ʻa ia ko e toʻomataʻu ʻo e Tamai. Ko hono fā, toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻoku ne mafai ke ikunaʻi e ngaahi haʻi ʻa mate. Tau fekuki maʻu pē kitautolu mo e ngaahi haʻi ʻa mate, ʻoku lavaʻi ia ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko ia pē te ne tokoni kitautolu ʻaki hono ivi toetuʻu. Ko hono nima, ko e toetuʻu ʻa e ʻEiki, taau ke tau tui pīkitai ki he fakamoʻoni ʻa kinautolu naʻa nau siotonu he toetuʻu. ʻIkai ke tau mamata kitautolu he meʻa naʻa nau mamata ki ai, ka ʻoku tau monūʻia kitautolu naʻe ʻikai mamata, heʻetau tui ki he fakamoʻoni ʻa kinautolu naʻe mamata tonu ai. Ko e ngaahi folofola ʻa Sīsū kia Tōmasi, monūʻia kinautolu naʻe ʻikai mamata. Ko kitautolu, naʻe ʻikai te tau mamata he ʻEiki toetuʻu he fonualoto, ka ʻoku tau tui pē ki he meʻa naʻe fakamoʻoni mai kinautolu naʻa nau mamata tonu ai. Ko hono ono, ʻe hoko e fiefia ʻo e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo ʻetau ʻamanaki toetuʻu ko ē ʻi he ʻEiki. Ko hotau mālohinga, ko hotau fiefiaʻanga ia heʻetau nofo he moʻui mei he maama ko eni ʻo fehangahangai mo hono ngaahi mamahi, mo hono ngaahi fakatanga, mo hono ngaahi faingataʻa. Ko hono fitu, ke hoko e toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke tau ʻilo ai hono liukava kitautolu, he ʻoku ʻilo hingoa kitautolu ʻe he ʻEiki hangē ko ʻene ui ʻa Mele. Ko hono valu, tau fiefia ʻi he maʻu ʻo Sīsū Kalaisi ko hotau faiako. Koeʻuhi, ko ʻetau aʻusia ko ē ʻa e ivi toetuʻu ʻo e ʻEiki, ʻe mafimafi ko ia, te ne hanga ʻo fakatuiʻi kitautolu ki he ngaahi akonaki kotoa pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ko e ngaahi akonaki ʻa Sīsū, ko e akonaki pē ʻa e Tamai. Ko e Tohi Tapu ai pē. ʻOku feinga e kakai tokolahi ke fakafaikehekeheʻi, ʻo, ko Sīsū ē naʻe ʻikai ke ne talamai ha meʻa fekauʻaki mo e fakasōtoma. Ko e meʻa pē ʻa e Fuakava Motuʻa, ʻikai. Ko e akonaki ʻa Sīsū, ko e akonaki pē ʻa e Tamai. Ko e Tohi Tapu kātoa, ko e folofola ia ʻa Sīsū, folofola ia ʻa e Tamai, pea ko kitautolu, ke tau toʻo kotoa e ngaahi meʻa ko ē. Fakaʻosi leva ko hono hiva, toetuʻu ʻa e ʻEiki, taau ke tau ʻalu mo e ongoongo ʻo e toetuʻu ʻo ʻave ki hono ngaahi tokoua ke fai mei ai honau fanauʻi foʻou. ʻA ia ko e folofola ko ē naʻe fai ko ē ʻe Sīsū kia Mele, ka ke ʻalu ki siʻoku ngaahi tokoua ʻo lea ki ai. ʻA ia ko hono ʻuhinga, ʻalu ʻo tala kiate kinautolu, ko au eni, kuo u toetuʻu mei he pekia. Manatuʻi ko au ki he taimi ko eni ia, ne ʻosi hola ʻa Pita, hola mo e kau ako, pea lavakiʻi ʻe Siutasi ʻa e ʻEiki. Tuʻu ko eni, nau nofo kotoa pē he tuʻunga ʻo e taʻe ʻamanaki. Nau nofo kotoa pē he fakakaukau, ne mole honau taimi he taʻu ʻe tolu ko ē naʻa nau muimui ai ki he ʻEiki, koeʻuhi he kuo pekia e ʻEiki ia. Ko ʻene toetuʻu, fai ai honau fanauʻi foʻou, fai ai honau fakafoʻou. ʻOange ai kiate kinautolu e fakamolemole ʻenau ngaahi angahala. Ko e ʻuhinga ʻa e ʻaposetolo ko Paula, ne pehē kapau leva ʻoku toetuʻu e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mei he pekia, mahino leva ʻoku ʻaonga hoʻomou tui, kuo fakamolemole hoʻomou ngaahi angahala, he ko e meʻa ia naʻe hoko ʻi he toetuʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e fakamoʻoni mai ʻa e ʻOtua, kuo ne tali ʻa e feilaulau angahala naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi maʻatautolu. Sio ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ia kiate kitautolu, ka ke ʻalu ʻo lea ki siʻoku ngaahi tokoua. Koeʻuhi ko e ongoongo ʻo e toetuʻu, ko e meʻa pē te ne hanga ʻo fanauʻi foʻou ʻetau moʻui. ʻA e ongoongo ko ē kuo fakatoetuʻu e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e kosipeli ia. Ko Sīsū Kalaisi ko ē naʻe kalusefai, kuo ne toetuʻu mei he pekia. Sio ko e kosipeli ia naʻe fekau ke ʻalu mo Mele ʻo tala. Talamai leva kiate kitautolu ʻe Pita, ʻi he Pita vahe 1, veesi 23 ki he 25. Kosipeli ʻoku ne fai hotau fanauʻi foʻou. Ka fanongo ko e lau ena ʻa Paula, ki he meʻa mahuʻinga ko eni, ʻi he Loma vahe 8 veesi 17. ʻA e ʻuhinga hono ʻave ʻa e kosipeli ki hono ngaahi tokoua. Koeʻuhi, ke fanauʻi foʻou kitautolu ke tau kaungā ʻea pea mo Kalaisi. Tau kaungā mamahi mo ia, tau kaungā ʻea mo ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Loma vahe 8 veesi 17, pea kuo pau ko e fānau, tā ko e ngaahi ʻea foki, ko e ngaahi ʻea ʻo e ʻOtua, pea kaungā ʻea mo Kalaisi. Kapau ʻoku tau kaungā mamahi mo ia, ka tau kaungā hākeakiʻi foki mo ia. Loma vahe 8 veesi 17. Ko hono fakaʻosi leva hono 10, toe ua, 10. Hono 10, ko e toetuʻu ʻa e ʻEiki pea ʻoku taau ke tau fiefia ʻi he ʻamanaki ʻalu hake ʻo nonofo mo e ʻOtua mo Sīsū ʻi he ʻapi ʻo ʻetau Tamai. ʻI he folofola ko ē naʻe fai kia Mele Makitala ʻi Sione vahe 20 veesi 17, konga kimui, ʻoku pehē, ka ke ʻalu, ʻa ia ko e fekau ia ʻo Mele, ka ke ʻalu ki siʻoku ngaahi tokoua ʻo lea ki ai ʻo pehē, ko ʻeku ʻalu hake eni ki heʻeku Tamai pea ko hoʻomou Tamai, pea ki hoku ʻOtua pea ko homou ʻOtua. Ko ʻeku Tamai ko homou Tamai ia, ko hoku ʻOtua ko homou ʻOtua. Ko e feituʻu ʻoku ou ʻalu ki ai, koeʻuhi ko kimoutolu kuo fanauʻi foʻou, kaungā ʻea mo au, kuo mou kau ki he fāmili ʻo e ʻOtua ʻi hono fakafoʻou kimoutolu ʻi he ivi ʻo ʻeku toetuʻu, ko hono ʻuhinga ē. Potu ʻoku ou ʻalu ki ai, ʻoku ʻi ai ʻeku Tamai, ko homou Tamai. ʻA ia, ko hono moʻoni, ko e toetuʻu ʻoku tau ʻamanaki ai ke ʻalu ʻo nonofo mo e ʻOtua he ʻapi ʻo ʻetau Tamai. Manatuʻi ʻene folofola ko ē ʻi Sione vahe 14, veesi 3 ki he 4, naʻa ne pehē, te kinautolu ʻe pō hono lavakiʻi, ko ʻeku ʻalu eni ʻo teuteu ha potu moʻomoutolu. Neongo te u ʻalu ʻo teuteu ha potu moʻomoutolu, ka ʻoku ou toe haʻu pē, pea te u maʻu kimoutolu kiate au, koeʻuhi ko e potu ʻoku ou ʻi ai, te mou ʻi ai foki. Sione vahe 14, veesi 3 ki he 4. Ko e meʻa ʻoku hoko, ʻoku ou ʻalu ki heʻeku Tamai, ki hoku ʻOtua ko homou ʻOtua, ki heʻeku Tamai, pea ko homou Tamai. Ko e potu ʻoku ou ʻalu ki ai, ko e potu ia te u haʻu ʻo ʻave kimoutolu ki ai. Ko hono 11 leva, fakaʻosi ia. Toetuʻu ʻa e ʻEiki pea ʻoku taau ke tau loto toʻa ke fakamoʻoni ʻo tala ki he kakai kotoa pē ʻa e ongoongolelei ʻo e toetuʻu. Meʻa ko ē naʻe fekau ʻa Mele, ʻalu ʻa Mele mei Makitala ʻo ne tala ki he kau ako ʻo pehē, kuo u mamata ki he ʻEiki, mo ne fakahā, kuo ne folofola pehē mo pehē kiate au. Meʻa mahuʻinga taha ke tau fakatokangaʻi heni, ko e ʻaposetolo, talanoa ko e tokotaha ko ē naʻe fiemaʻu ke hoko ʻaposetolo, ko e ngaahi tuʻutuʻuni ko ē ki he hoko ha taha ko e ʻaposetolo, naʻe kau ai e mamata tonu ki he ʻEiki toetuʻu. Ka ko e sio ko Mele mei Makitala eni ia. Naʻe ʻikai pē ke hoko ʻa Mele ko ha ʻaposetolo, pea naʻe fiefia pē Mele mei Makitala ke ʻoua ʻai ko ha ʻaposetolo ia koeʻuhi ko e tuʻutuʻuni ʻo e kau ʻaposetolo ko e mātuʻa tangata ʻoku tuku kiate kinautolu. ʻAho ni pē ʻoku tau ʻai hilifakinima e kakai fefine, ʻai fakamalangaʻi e kakai fefine, ka naʻe ʻikai, ʻoku ʻikai ko e fekau ia ʻa e Tohi Tapu. Fakahinohino ʻoku fai ʻe Paula, ʻuluaki Tīmote vahe 2, 11 ki he 15, koeʻuhi naʻe ʻuluaki fakatupu ʻa ʻĀtama. Ko hono ʻuhinga naʻe ui ai pē ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻene kau ʻaposetolo ko e toko 12 tangata. Naʻe ʻuluaki fakatupu ʻa ʻĀtama. Pea naʻe ʻange kia ʻĀtama e folofola ke ne akonakiʻi ʻa ʻIvi. Pea naʻe ʻikai ke ʻū kākāʻi ia, ʻoku ʻikai ko ʻĀtama naʻe kākāʻi, ko ʻIvi naʻe kākāʻi. ʻA ia ʻoku ʻi ai pē e faʻahinga meʻa ʻa e kakai fefine ʻoku nau tōngofua ki hono kākāʻi kinautolu. Kākāʻi ʻe he tangata, kākāʻi ʻe he tēvolo. Taimi lahi ʻoku ou sio maʻu pē ki he tōngofua ʻa e kakai fefine hono kākāʻi kinautolu. Ko e ʻuhinga ia. Ko e ʻuhinga ia ʻange ki he kakai tangata ke nau hanga ʻo fakahinohino, tataki, maluʻi kinautolu. Koeʻuhi ke ʻoua ʻe kākāʻi kinautolu ʻe ha tangata, kākāʻi kinautolu ʻe he tēvolo, ko e fakakaukau ia. Pea naʻe fiemālie pē Mele mei Makitala ia. Mo e kau fefine ko ē naʻa nau fononga holo, ʻa ia naʻe kau ai ʻa Mele ko ē ʻe taha, faʻē ko ē ʻa Sēmisi mo Siosefa, mahalo pē ko Siosefa eni ko ē naʻe toʻo hake mo Mataiasi ke fili mai e kau ʻaposetolo, pea mo Sālome. ʻOku pehē ko Sālome, ko e faʻē ia ʻa Sēmisi mo Sione, ko e ongo foha ʻo Sēpeti. Fiemālie pē siʻi kau fefine ko eni naʻa nau mamata tonu he ʻEiki toetuʻu hangē ko e ʻaposetolo ko Paula. ʻIkai ke lau kinautolu ko e ʻaposetolo, nau fiefia pē kinautolu ke nau fai fakamoʻoni ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻe ʻikai ke nau fakaʻamu kinautolu ke ʻai hanau tuʻunga fakaʻaposetolo, naʻa nau ʻilo ko e tuʻutuʻuni ia ʻo e kamataʻanga he fakatupu. Ko e mātuʻa tangata ʻoku tonu ke nau tataki ʻa e siasi, tataki e fāmili, mo tataki ʻa e kau fefine mo e fānau. Kae kehe, naʻe ʻalu pē ʻa Mele ia ʻo fai ʻene ongoongo ki he kau ʻaposetolo. Mou fanongo ki he talanoa ʻa Paula ki he ongoongo, ki he mahuʻinga e ongoongo ko ia. Ko e ongoongo ʻoku tonu ke tau tala ki he kakai kotoa pē. Ngāue vahe 17, veesi 30 ki he 31. Pea neongo ʻene fakataʻetaʻeʻafioʻi ʻe he ʻOtua e ngaahi kuonga ʻo e tuʻu vale, ka ʻi onopooni ʻoku ne fekau ki he kakai kotoa pē ʻi he potu kotoa pē ke nau fakatomala, koeʻuhi kuo ne kotofa ha ʻaho, ʻa ia ʻoku ne teu fakamaau ai ʻa māmani ʻo ʻauʻau totonu, ʻo fakafai ʻi he tangata kuo ne poloʻi, ʻo ne tuku mo e kakai kotoa pē ha tuʻunga ke nau tui, heʻene fokotuʻu e tokotaha ko ia mei he pekia. ʻA ia, ko e meʻa ʻo e toetuʻu ʻa Sīsū, taha pē fekau ki he kakai kotoa pē. Siaina, ʻInitia, Tonga, Vavaʻu, Haʻapai, Folaha, Nukuhetulu, Longomapu, Leimātuʻa, taha pē fekau. Mou fakatomala. Koeʻuhi ʻoku tuʻunuku mai e fakamaau ʻa e ʻOtua, tau ʻilo kuo pau e fakamaau ko ia koeʻuhi ko e toetuʻu ʻa e ʻEiki mei he pekia. ʻEiki, mālō ʻi ai ʻemau moʻui mei he fakamaau tuʻunuku mai. Maʻa loto fakatomala kiate kimautolu. ʻOmai muʻa e fuʻu ivi toetuʻu ʻa e ʻAfiona, liukava ʻaki ʻemau moʻui. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.